กามฉันตะนี่คือจิอังบรมัตถ์กาดล้างผนนอได้มีตูนิติกาดล้างเพื่อกิจจอบจุมเปะเตือนในขนมอารามอารามณะเกหณะและขนาวมีการเจาะจุมเปะขนมอารามโดยจิสวาจอบจัวจังเตยจังตูกามฉันตะนั่งนะในขนมสุตปทานปาริบัตสเตยรุลึก เคยกามฉันเตะนั่นคือตรำไตจิตโทเตขนมทอมมีรูปปัสนาสัตปทานนั่นเด็ดนี่ระนาบแปะนั่นคือถ้าในขนมกามฉันเตะในระนาบนั่นคือจิตโทโลกามฉันเตะนั่นก็คือจิตโทได้เป็นแต่เหม็นเปรียกโทนี่คือจิตโทโทนี่ก็คือจิตสัจจโทได้เหม็นจิตสัจเจ็บบกุลนั่นไงนั่นน่ะ โทนั้นเหม็นเหม็นจีโทในพระพุทธวจนะที่คือจีสัพพิเวโทก็นะจะให้นิวรณโทแต่ปรามนั้นเมียนกามฉันเตะที่ทางตามนั้นนะคือจีโทจีโทนี่มาดังท่ามันเหม็นจีระบองยืนแต่ให้คือจีโทคือจีโทคือเหม็นจีสัตว์นั่นเองก็บรรทัดกันลองมั้งยืนตายจะท่า โยกามฉันเตะนั้นคือจะยืนเห็นไหมน้องน้องเกิดมันปะในบาดโถมันปะในบาดในทางสัตว์ประทานนะเป็นรายการมาฉันเตะการล้างยืนเมียนบานกระทะยืนเมียนบานสเตะการล้างเมียนบานจังอลคือจีโถมาปีนะการมาฉันเตะการล้างยืนมันดังท่ะคือจีครูนยืนยืนเนี่ยสลายก็ลองมองเหยียดโยมดังอ๋อคนนี้เป็นแต่ยืนสลายยังบาดโถเอาไว้มวย นั่นไงยืนตายกระทายืนเนี่ยสลายจังแมนหรือก็อ่อนเหยียดโยมนั่นไงยืนกระทายืนเนี่ยสลายใช่ก็บรรทายอะไรนี่ยืนเวียนเยยแต่ถ้ายืนเนี่ยสลายนั่งยืนเวียนเยยอ่อนเหม่อแต่ยืนเนี่ยสลายแมนหรือก็ตัวโลภะจะการหลังเหยียดโยมนั่นไงโลภะจะการหลังโลภะนั่งเอาชิมุท้ากามฉันเตะนิรนัง ก็นะการมาชันเตะนี่วันนั้นการล้างสเตนั้นกรอนแต่ดาวตูนี่ตีดังก็เด็ดดังดังท่านั่งคือจีการมาชันเตะคือจีโทปนังกรอนในสเตนั้นการล้างสเตไตสร้างนิวีรนังสเตขี่เครื่องห้ามรีเรียงในปากอักษรรีเรียงในนิวรณโทสเตนั้นการล้างนิวรณโรลดประดาย นะ กรอนได้สเตนั่งการล้างในวันนั้นรถไฮไอบานรถปีโปรบานเคยนี่วันนั้นนกมันแมนจะยืงมีไอเตาการล้างเต็นหรือเตาการล้างบัตรเต็นโปรยืงกับการทางสิ่งใดสลายจะยืงยืงกับคำปรังเพย์อย่างนั้นเอาสิ่งใดสลายนั้นมีสมพมไอคลังจังเตอร์โปรสิ่งใดสลายนั้นเอาไปทมจังเตอร์เอาไปจานจังเตอร์บังการสิ่งใดสลายเอาไปจานจังเตอร์สลายหายสลายเตี้ยเรียงรอไงบังการในโลภะนั้นเอาไปทมริโกสกี้จังเตอร์ก็นะ กูจีสมุติยะสัจจะมันแมนจะยืนพองยืนเมียนชันเตะไอ้น้าดังไปเตอร์ปุ่งเรื่องในกามาชันเตะปุ่งเรื่องในรูปแพะในจีตูสมุติยะสัจจะนั่งอาการลางมันต่อเตี๋ยต่อเหยียดโยมก็น่ะบาบานเคยในกามาชันเตะในวรรณะนั่งกูจีโทต่อหายนก ในเรื่องแต่ยืงเจ๊แต่คำปรังสลายหายสลายเตี้ยเรื่องมองปียืงสังกอท้ากามฉันเตะนั่งจิตคลุนระบอกยืงไอ้เนี่ยยืงเจ๊สังกอละกามฉันเตะจิตคลุนระบอกยืงบ้านจิตยืงตรึงเทื่อไว้ดำใบกามฉันเตะดำใบสิ่งใดศาลายหนึ่งก็บรรทัดออกมาท่าบาสันจิตเฟื่อดำใบกามฉันเตะสิ่งใดปัตนาในครองบัตรเขาคำต่างหลายต่างปวงนั่งบัตรเฟื่อดำใบกามฉันเตะหนึ่งสู้ถ้าบ้านใช้มาเลยกามฉันเตะนั่งวิ่งเจ๊ออกเตี้ยประกามฉันเตะการล้างกรรลดบัตเตอร์สิ่งใดปัตนาใน
còn tại miền ca ca lai mốc cứ rồi lột từ bệnh bạc tới nòng nòng rùa cây sầm lấy lần rùa hoa thập vẹn nâng cái đấy còn tại tu lô vẹn nâng ca lai mỏ hai coi rồi lột từ bệnh tới lô vẹn nâng phơi cây tu này tí chọn những vẹn nòng ở rắm hai coi rồi lột từ bệnh bạc tới hai bài sân chiết bàn và thổ đơn đòi sự đại chi diêm đòi bậc ca na mùi phần tái đòi từ bàn mỏ hai su tha ca mà chan tẹt nâng miền bàn say bậc ca mà chan tẹt nâng rồi lột bạc tới hải nộp hai bà rập bằng năng ca lang hơi chỉ đây trai o cả ca lang đại chỉ tu ca mà chan tiện niu nạn đại chỉ tu thọ năng trai o mà plet phần năng rồi lót bát tơ rồi lót bát tơ miền miền bàn tàng nơi tê có rồi lót bát tơ cái nè ca mà chan tiện năng bàn rồi lót bát tơ đôi chân này dương giải thoát phơi ấy đầm bay dương sờ lạnh cơ bên trái à ca sờ lạnh rồi bao dương miền bàn tàng nơi ấy ở phòng nào thì đây sẽ lãnh là bao dương bằng rồi lốt tới bạc tới đại dương kịch hai thì đây sẽ lãnh chia là bao dương chia là bao dương nâng bằng tái thì đây sẽ lãnh nâng bán rồi lốt bạc tới rồi nè nâng chia tệ miền chùm râu từ chân nó thô nâng nó được cái lo một dương chia tệ rương tới rương tốc là sai chạc phong sử mô tử dạ sai chạc phong thay chỉ luôn dương dương nẹ miền tốc nâng ngay dương nẹ sang nào hai để nó mày cắt tốc ấy chân khắc của ban đây cho vận tải tu sạch chặt thua chẳng óc đại cả là không sơn an được bảo cả na côn chặt mơ cả na côn chặt lục bảo ngay nhiệt nhôm chẳng óc nè nâng này lọp cho chuẩn bẹ nâng à làm thế nhiệt nhôm lọp thế nâng này xây để cho chuẩn bẹ nâng nhiệt nhôm chặt chất lộp hẹt chật mẹ nế lộp hẹt chật lộp hẹt chật năng miên chia là bao dường thế ạ à, tế cứ chỉ sạch chặt thô nế chia sở mô tử dẹ sạch chặt tu lộp hẹt thêm một bay đuông nế cứ chia sở mô tử dẹ sạch chặt cứ sạch chặt mối bật và có thạp chìa sạch chặt nò mốc nơi sẽ đầy tốc một ai bằng tay mình mẹ chỉ sạch chìa bậc cơ lý tế cứ chỉ sạch chặt thô dương có tay ta dương kết hai dương dương sờ lanh dương ấy chân ta có bàn tay tu sạch chặt còn nó đại ca là ông mở dương ở đơn hai sạch chặt đang chỉ dương tự tiền thế nào rương nâng ai để mình trạc đằng thò nâng để mình ai à, rồi phật chặt tục nôn á nè mình ruồi phật chạ tốc cư mình trạc đăng là thò đăng mình khơi sạch chạ từng lai từng cuồng đăng à bàn khơi sạch chạ từng lai từng cuồng đăng cư chỉ sạch chạ thò bết à bàn khơi thế sùng co nơi tốc là sạch chạ tha chỉ luồn phong sùng co nơi sự mô tự giải sạch chạ tha chỉ luồn phong đôi chân này mình ai đo nơi tì bẩm phật tốc bàn lai mình ai khơi nửa bèn nửa biên bàn tê mình ai dự rộp lấy tựa càng bèn nửa biên bàn tê vì bốc ọt bàn khơi nơi sạch chạy tương lai tựa cuồng nốt trăm tay chỉ sạch chạy thô ọt bàn khơi rồi nè trong khả nạn này càng bị chán tiếng có xong cú đó ca phả đầy bạc tay càng bị chán tiếng nì vật nạ ca là ứng phê nốt chia ạc của sao phân hay có phân tái có chia ở các nơi Vipassana ai cả làng bán bà thuộc ở rùm bà miên ổ bạc này sai nơi Vipassana ổ bạc này sai nơi sạch tế sạch tế ai cả làng bán khăn ông khẳng nát nơi ca mà chăn tết nơi vật nạ cả làng khăn ông ở các sạch mày nô sạch tế ai cả làng bán khơi tu ca mà chăn tết nâng cứ chỉ sạch chặt thò bật bật chân tư nè cam chăn tẹ cả là miền Obama bảy đô chỉ tất đầy ly đầy pop xèn xèn rứa co Obama cam chăn tẹ nâng bìa bảy đô chỉ mình nu đầy chuẩn bẹp ông nồi kề anh nơi pe đã ban khơi tu cam chăn tẹ nâng á ban khơi cam chăn tẹ nâng đó chỉ sạch chạy thô dương trâu chùm bẹt ca mà chăn tẹ mình là mồm thế chùm bẹt ca mà chăn tẹ nì lại chùm bẹt xùm bao nát nhiệt nhôm
chúng bẹ khăng na cả na quần cha nhật nhôm sạt lục tầng o dương tầng o niên nắng nữa chúng bẹ ca mà chăn tẹ nuôi chúng bẹ mà ha san chúng bẹ so mình ruồi chạy một đống đòi xa tại dương kết thác ca mà chăn tẹ chiếc luôn dương pro ca mà chăn tẹ nó chiếc luôn dương đòi hai dương tay vừa vậy đầm bay ca mà chăn tẹ cái nè vừa vậy vậy cột giang đầm bay tu ca mà chăn tẹ nắng pro ca mà chăn tẹ chiếc luôn là bao dương ขนาดโปรคลวนสลายต่อให้เวตรัสแต่ធ្វើเอาไว้ដើម្បីឲ្យខ្លួនสลายนั่นโดยฉะนั้นធ្វើนั่นคือធ្វើบำราบำราหรือก็ซองโลกโลกามฉันตะนิรณะนั่นเด้ធ្វើนั่นน่ะเด้ធ្វើบำราแต่บำราหรือก็ซองบำนอลกามฉันตะนั่นไงจ้ะ ក៏ប៉ុន្តែនៅពេលដែលកណាកុនចាស់ញាតិញោមទាំងអស់បានឃើញនៅលោភៈឬក៏ឃើញនៅនិវរណៈធននឹងគឺជាធัวមិនមែនជាសត្វមិនមែនជាបុគ្គលទេគឺជាធัวដែលមិនមែនជារបស់យើងទេនៅពេលនឹងយើងអត់ចាំបាច់សងអីទៀតទេអត់ចាំបាច់ត្រូវការទូរឹសអារម្មណ៍ណាមួយដើម្បីឲ្យលោកកាមឆន្ទៈនឹងទេយល់ទេចឹងញាតិញោមណា នៅពេលដែលបានឃើញការមឆន្ទៈនិវរណៈនឹងជាធัวហើយយើងចាំបាច់ទៅសងអីទៀតយើងចាំបាច់ចំពាក់អីទៀតដែលយើងចំពាក់នឹងឲ្យសារតែមានខ្លួនយើងណាមានខ្លួនយើងដែលត្រូវបានខ្លួនយើងដែលត្រូវប្រាថ្នាទេទើបយើងត្រូវធ្វើអ្វីដើម្បីសងដូច្នេះបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងថាការមឆន្ទៈនឹងកើតឡើងដូចចំពាក់បំណុលគេអញ្ចឹងព្រោះវាមានកិច្ចមួយត្រូវស្វែងរកបវត្ថុកាមនឹងដើម្បីធ្វើយ៉ាងណាឲ្យបានតាបំណងនឹងណាកិច្
nông đây lơ mê ấy giờ mấy cô trai được xoay như đâu ở ban nông ti ngay ti chết tục lùm bạ giằng ná cô trai được xoay xoay như mấy ở ban rồi bọc nâng mơ cả mà chạm tệ nâng bánh chia tới chẳng ọc có vấn đề đây đây không bằng rộp xong cả mà chạm tệ này đòi xa tại miền khuôn nè cất tha cam mà chan tẹt ni vật nạn nâng á, cứ chỉ đây vật nạn được nông cam nâng, cứ chỉ luôn bán chỉ trâu cá vừa xong nâng, vận tải và dương tục thua nâng ở nơi chỉ thua tới, nơi về đây cả na côn cha nhận nhôm từng o, khơi cam mà chan tẹt ni vật nạn chỉ đào nâng á, ở nơi chỉ thua tới mình men chỉ sạt chỉ bọc cối, mình men chỉ luôn dương tới. Nâng phê nâng miền rừng ấy trâu chùm bẹt tiết ọc chùm bẹt này hay vì bố ọt miền khá luôn dương trâu chùm bẹt thế cứ miền để thua bẩn ọc vâng ạ miền để thua bẩn ọc cứ ca mà chăn tệ nê vật nạ ca lãng bẩn ọc hãy kêu nè sạ tệ ca lãng cầm nọt hơi trăm ta chỉ thua bẩn ấm sạ tệ tệ sang nị vi rả nắng sạ tệ nâng rìa ràng nê vật nạ thua sạ tệ nâng cư chỉ cường rìa ràng nê vật nạ thua bro, bây giờ mà xa một nơi bê tê và đa xu thả thua phần mát để thua ai sạch lục lục nè ai thua phần mát tiết để thua ai sạch lục nó nhẹ thân ông phụ bộ cô để lục nè anh vào xong đáy ân tri đằng phám thân ông ân tri đằng phám nó miên sạch thi vì để dẹp sạch tệ rồi nè miên sạch tệ nó này đây chỉ thương thua ai nhẹ ông bí ni và nạn nâng miền miền sạch tệ nâng á đẹp đã chỉ thua thua ở phía nè vừa ở phía anh miền thua ấy cài phía nâng thế bằng sầm này thì anh tri đường pram ní thua ở phía phóng thua ở xa phóng hái ní vật nạ thua đường pram ní thua ở lộ phóng thua ở xài mòn phóng bần ta miền miền anh tri đường pram anh tri đường pram ní mình mềm rộp chạc con tri châu thế cứ rộp nửa khốn ông cổ xó là chỉ anh tri nâng miền sạch thần tri, vị rí dân tri, sạch thần tri, sạch ma thần tri, bánh nhân tri anh tri thông, chỉ là bọc thông, sạch thần tri thông khẳng này rồi lấp sạch tế kron tê rồi lấp score nơi sạch chạc thô rồi nè
bàm ạ có sao lưng gọi bàn sẽ có bàn bất tử hai mình cao tiết tế mình cao tế nông khả nạn nâng còn thân sẽ tế miên cao rồi lập toàn đâu chỉ mi chẳng còn là bảo ông trả thẳng nẹ chỉ mi rứ mi nó có thả nhóm chỉ mi còn là bảo ông đắng rứ có bị khổ sống đăng thẳng đăng chỉ mi mi nó còn đòi được thiền tới đòi cả ông tội chật mình ban tới cũng chặt thả nên mi nẹ chô chênh tư bình đinh đau dạng na dạng nấy ở thế vụ mi nó còn đây ở đây là sao vậy ban con thẳng đăng chỉ mi hãy có mi nó rốt bạc tờ bạc luôn bạc tờ vụ mi mi rẻ tư và bọt năng để cho một biệt biển năng nè lo mình lai thì khổ thì khổ này vậy nắng bề nắng con là bị khổ này thà dường bàn score nè hai nè chỉ mì và nắng còn mì nắng thoi luôn bạt tử giang nam mình riêng cái lẽ nắng con thể bàn đăng thà nắng cứ chỉ tu cái lẽ hãy đăng ni mẹ đăng thoa mà đa thế đăng đo thà cái lẽ nắng cứ mình mẹ chưa được bao dương từ tiếc cứ gì sạch chặt thô từ tiếc hãy đăng đòi si chùm ra tới cái lẽ nó có ọt miên chùm ra ăn tiết đại ni vật nạc thô nó ọt miên chùm ra ăn tiết tế ni nhiệt dông của phương thì sẽ đạp cạch bạc đại bạc hay nó nhiệt dông to tài dư đăng đồng ná nâng chân cạch bạc đại bạc nâng chân bạc mô tha bạc đại bạc tới mình kho mình khuyên khuyên tâm chân tế cứ tha chân từ rô thô từ bạc đại bạc thô tầm rộng ná đồng bày bàn thô ở lươn nè dương ai miên cũng đứt nâng muối vì là o hay cũng đứt trong trong bực thua trong phạt thì bạt thua là o na mình phạt thì sai y tế có bệnh tái ní chỉ vật bạt cho bọn này lâu nâng đó đây chỉ thua đây chỉ tua thua để tao đăng này lâu nâng hai chẳng rú chẳng niêm chẳng kỉ lê bà mạc của sao trơm chẳng cầu sao nâng đây chỉ thua tao đăng tao score đòi sự tệ nâng đó miên từ rồi thôi đã tiết thua nâng hai ai bà thua cùng phong đến nơi như bụi ba chữ bắn như mình score phong như từ đó thôi nay là ắt chân nâng làm bay score là bà thua là nâng cùng phong từ miền bọc con riêng rồi ngay đó thua nơi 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 nâng từ chia nơi giờ mong nơi nâng đá nâng cay chết nâng như mình score phong hay như từ đó thôi nay score thôi nà tiết ở bàn thôi nà tiết ở nè và ca mà chăn té ca tam pleasure nên chia chỉ mòn đá cài chết ở lời nâng dương mình score nâng chỉ thua phong ai dương từ đó thôi nay bàn chiến nâng tiết thua để tới score tới chấm ra cứ thua ba chục bàn nâng ai nhiệt nhộm nơi tì na chỉ được chia sai cho có bàn tay thua để tới đăng tới score cứ thua ở lời nè thua không pleasure không được chia không chỉ mòn không đá không cài không chết nâng cứ thua nâng cứ chia sai chặt thua trở đăng trở score thả thua chẳng ai chẳng phuông nó mình men chia ra bọc luôn vì chập trong cả lại nâng rồi cho nên admin từ đó thôi na tiết tê cái bà để bắt đầu nông cả khơi thua bà chịu bàn đằng hai nhiệt nhôm được ọt liền á miền cái bà để bắt đầu nông sẽ tập than bà để bắt vì bà sơn na ấy nâng cứ thả khơi thua bà chịu bàn nâng cứ chỉ thua bật bật chẳng tới nhiệt nhôm nên là thoa bật bật hay dương cơ tha thoa nó dạ mấy chỗ thoa nó xa mà nó tha dương cười cười tơ đà tơ ra phải thoa nó một bọc cọt chô nông khuôn dương sẵn thất chô nông khuôn dương tay mà đó được rồi dạ mấy mên thế bà chụp bàn đi cụ xoa cơ thoa ạ cụ xoa cơ thoa đá hãy chia bì sang từ tiết nâng cư chỉ vất vào trăm ngay ở lâu nâng tay mà đó cứ chỉ tu sạch chạc thô khổng công tay phổ lập rất tư sở mô tử dịa sạch chạc khổng công tay phổ lập rất tư tục của sạch chạc khổng công tay phổ lập rất tư nâng ai này chỉ tu thô trâu đâm trâu score trâu riêng cũng nót khơi dịa cho bác đòi bằng nha đòi đâm để càng bị càng sạch đòi trâu nâng nớ nâng ai chỉ tu thô để trâu sạch xa trâu bạc đi bạc nô bà mình vô chân thế dương cơ tha dương nâng từ đô thô dương từ đồ thô dương nâng từ bằng ca thô na mùi tiết thôi nà dương nâng bằng ca thô na mùi tiết ấy cho thô ba chữ bó này lâu nâng dương trăm bạch bằng ca ta này khơi như rù tôi chia lưu xâm lấy miên dương này bằng ca ấy
chật nộp nộp cả làng á, chạc khâu bình nhiên cả làng, xót tạ bình nhiên cả làng, phê phê tư dương miên nè bằng cả tế, ọt miên bàn bằng cả tế, tế thô nâng bàn cả làng, cơ rôn tế dương ọt bàn đăng thô nâng, ấy đó là dương ọt bàn đăng thô nâng, dương chân tờ rô thô đồ tây tiết, miên thô đồ tây na lương thì phê phê này chia chì môn đá cả chật nâng, ọt miên lương phì nâng tế, tư phì nâng tư đọt hàn trông gọt ọt miên lương phì nâng đai. Đọc hàn tê và đa cả đói, đọc nông cả đáo trây, bệnh xa cả đáo, thử mốc cả đáo, nông na cả đói. Thố với nếu nông nê, nông thử chịa, nông tầng ơ là chịa tùa thổ nâng. Thổ nâng cứ xa chạc thố đây mình mên chịa rồi bọc luôn nâng. Cái trâu cầm nọt đăng trâu sko. Xong đây chẳng mình ham khó thớ, nhiệt nhô mình từ nữ vọt, nhiệt nhô mình từ nữ prê, nhiệt nhô mình từ chia sài, từ phư. Cảm mặt ham khổng tì ni tì nô, mình ham khó thế, ọt ham khó thơ có bần tay. Ở miên sở mà thật thế, nông cách bạc đại bạc mùi thả, trọng ná, có thua miên và có tài. Rồi chỉ điểm chân á, rương nhiệt nhôm, mình chia sài trong tư tì ni tì nô, chỉ cao rô nữ, chia sài chật. Thế nào, chia sài là bọc chân, đôi dương chân, hộp này hộp nó hình chân à. Chân hộp ấy có chân thế, hộp phê lệ phía xa, nó có đăng thang. À vậy thì cái hộp nó cứ thà, anh đạt nè, đăng rốt tê, mên dương ngồi nè. Dương không chân mà cái nô, nó là phía ba, nó anh đạt nè, đăng ở rộm người ta. Thế nào, chân rốt nâu, nóng ti, lại nà, có đáo gì. Thô của vùng và cót, thô để trâu rùi luôn, nó cứ thô, trâu đăng chỉ mùi nâng, sự thiếp bất ba chục bó này lâu nâng. Đại chỉ rút xùm lên, lần rút hoa thật vẽ, prôm tàng, ai dạy tàn nạc hàng khăn ông, nơi tự chia chỉ mòn đá cài chết nâng. Đại chỉ thô bất bất, đại chỉ sạch chạc thô nâng, đây nè. Mình ấy lưng mình nâng là lâu nâng, chỉ vật dường nâng, còn tại ọt miến, sạch chạc nhiên, tự đăng sạch chạc thô nâng người ta. Hãy đòi tới ọt miên sạch chạy nhiên dương kết hạ đầm bay bàn. Bàn thôi là o chừng nâng miên đầy dương từ rô thố. Đầm bay bàn thôi là o chừng nâng. Nên xôm chí rưu thác ọt miên thôi là na là o thế. Công chờ lòng thái dương từ rô thô tì ni tì nô. Nâng bàn thôi bỏ xa chừng nâng ọt thế bì bro. À vây nông lúc ọt miên chìa rà bọc luôn phong nâng dương từ rô ấy mơ chìa rà bọc luôn. Ọt miên thế nâng. Thôi chìa cổ sao, thôi chìa à cổ sao, mình miên chìa rồi bọc luôn phong dương tư. Tập chìa dìm khâm trăng trái rồi khô na mùi, mùi chạp mùi chìa rồi bọc luôn đó. À lâu dương tư, tư chạp, dơ, nè, khả nị cạn sơ ma thị, ô bà chà ra áp bà na nâng, mùi chìa rồi bọc luôn nhờ mệt bà. Chết mình toàn sngóp ni vật nạ thổ, chết ai mình toàn sngóp á, cứ chìa ni vật nạ thổ. Hãy coi là chết sngóp tới cứ chìa sơ ma thị. Đơn này. Cứ chỉ khả để cả sơ ma thị chết, ô bà chà ra sơ ma thị chết, áp bà ná sơ ma thị chết, thì nó chết rồi hồn. Anh cáo thì mình toàn ngọc, ni vừa nạc thô thì chết ở toàn ngọc, chết nó chia bà ra mặt thù. Hãy đó là phê ngọc tới chia bà ra mặt thù, đại thì tế nhìn nhớm. Chia bà ra mặt thù, đại đôi môn chân miên ấy lên nè. Chia bà ra mặt thù, đại nè. Cả vì chết nâng nâu, rồi vinh, rồi bước, rồi vinh, rồi viêm, rồi xế, rồi xa. Thế nào? Ây, chết nâng nâu, ruôi, bà râm, tê xa, khao xa, ôl ạ. Đọc đua, tan tăng, giang ná, quần tái. Chết. Cứ chỉ xa chạc thổ, đầy tốt cả là chỉ xa chạc thổ. Hãy đòi tới chết nâng rồi lốt tới. Chết nóng rồi lốt tới, thì đây ngọp nóng cà lăng mà đó, ngọp nóng dù là ngọp nóng dương. Ngọp nóng chết tế để ngọp nó. Chết nóng ngọp thế mình mềm dương tế. Đối chứ nếu vừa ăn miếng ấy, tôi cho chúng bẹt cho mùi nóng cà ngọp nóng thử tiết. Xong vậy, bạn đòi chiên hái có bèo rồi hắn. Ăn miếng tôi cho chúng bẹt nóng nóng chiên nóng thay chỉ khuôn ấy. Xong vậy, lúc bạn tôi đó chặt tốt thì chiên, rồi có... Ban rồi hốt ở đó A ru phải chiên miên Hà ca sa mang cha dạ tận nạ chiên Bình nhiên mang cha dạ tận nạ chiên Hà kênh cha nha dạ tận nạ chiên ấy nâng Rồi hốt đó nê và sang nha ni sang nha dạ tận nạ chiên Có ọt miên ban phật khăn nêu A ru phải chiên nô nô Tha chỉ luôn đây ọt miên ban khơi nơi chiên nô nô Tha chỉ tu luôn rồi bỏ lâu tê Cứ khơi người ta chỉ thô tặng ọt nâng Xôm bay của sao là chiên nâng có men chiên rồi bỏ lâu tê Chiên nâng mình ai còn cao
nơi ô bà bà thì phục ấy bằng to từ tiết rồi bà bà là hòn nâng bàn từ tiết thế chiến nâng mình ai chia cửa rụ cam ta tu chỉ chuyện này cả cam ơi bà đây xâm thị nâng nông rụ bà prom à rụ bà prom ai tao bà là hòn nâng bàn chiến mình bàn thế vì bà lúc ơ nơi sạc gai dạ thật thế ơ nơi tôn là hả bà chỉ bà chạy này phục nè tôn là hả bà chỉ gia bà bà tiên nâu tân hà chia bà chai nèo pa tiên bà tân hà hai ô pa tiên gõ ớt hai bà ô pa tiên ớt hai nè hộp đứng gõ ớt tè nè hộp đứng ớt tử ô pa tiên gõ hai miền ấy miền hộp tiên nè ngài ca mà hộp rụp bà hộp à rụp bà hộp đứng gõ ớt tử tè rồi lốt tử to to niên chân tử nè nơi chân này Phật Bồ Tát sát đạp tầm na Phật tử từ nơi sạch chạ thô đến cả na quân chạ mê độc ca đạp thô đờ miên chùm rơ đạp tất chi mình sợ bài từ chiết đôi sợ đạp từ chiết đọ đôi sợ đạp ở đường ra ở vây của Phật mẹ có phần tái nơi về đại bàn dôn nữa thì nơi về đại bàn dôn là con sạch chạ thô nó ngồi tra ấn cứ chất nâng từ lùm từ lìa mình chẳng yên chẳng hò tê đôi ở ca mình chẳng yên đây của bơ mình chẳng yên đây phải chan mình chẳng yên đây cai ấy ở đây cứ từ ly hay thèm đó vì pro ở miền khluôn là tao chẳng yên tê nằm lộp nè dương chưa đặt cơ thạc luôn dương chẳng yên chẳng ao rương ni rương nốt à nắng mờ tí chật nắng chi là bỏ dương dương sùng co là chật nắng chi dương có bàn tay nơi bê đầy chật nắng và có tư chi sạch chặt thô hơi đó bản nhà bà khơi chất nâng cư chỉ phải chạy thổ hơi ta miên chất ấy ná trâu chừng yên tiết mới cả ná con chạy nhiệt nhôm đến bà chất nâng và con mô chỉ phải chạy thổ hơi ta miên chất ấy ná trâu chừng yên tiết đó nên là bà chất nâng cư chỉ thổ hơi nô chất nâng mình men chỉ là bọc luôn đó hơi ta dương chừng yên tôi rui tiết nhiệt nhôm ta dương chừng yên mô một tí dương cơ thai chất nâng chỉ dương chết nâng á, chết nâng chỉ luôn dương, chết chỉ luôn dương là hai dương coi chừng yên đó. Còn bà ta nơi phê đầy chết nâng, mình men chỉ là bỏ dương mà ta hai tay miên dương này nà, ta chừng yên tiệt. Nông cây bà đệ bạc, ta bật hàn vì bà sân đá, bà mình bàm dùl, nếu không ảnh nạ ta tế mình đăng thà trâu tới chùm ra vì bà sân đá dạng đôi mà đầy tế. Bà mình bàn khơi sạch chạc thố ọt bàn khơi bò rà mặt nâng chìa nà ta thô chìa nà ta thô phong nô ta nâng trâu chùm ra hơn nơi vì phát sản á giác đôi mà đánh thơ thơ nà chìa mà nụp vào đó bà mình toàn bàn sạch thô xong mình ta bàn dư lòng bì à nà ta thô xong hãy kìa bà thà nè tới chùm ra vì phát sản á thơ hãy tới chùm ra nhà mách ở trên chìa vì phát sản á ca ở tờ nhiệt nhộm đó là thật phơi nhà mấy ba mình đang bàn snap nơi anata thô thằng lai thằng cuồng khó ngay từ vô âm phi anata thô đôi mà đây tên sạch tệ nâng rồi lật khơi ấy bà miên phải chạy nơi sạch tệ xôm bay tình tuổi phòng nộp nâng cả nà con chàng nhiệt nhôm ác miên sạch tệ khát láng pro miên ca snap bói cửa rốt phơi vô thì sao mà nè sạch rạc nông ca snap chia phải chạy nơi sạch tệ nên là chia phải cháy nơi sạch tế nó ai cà lăng bị cà lăng sạch đạp nâng nên là cục bông sạch đạp nâng còn sạch tế ai cà lăng rồi lắc rấp rấp nên là tu sạch tế nâng cà lăng dương hòa miên man bằng co bình chia ai cà tế sạch tế nâng cà lăng bụng sạch đạp trời sạch đạp hết nơi sạch tế trời nổ sạch đạp bằng biển là tà khô tế sạch tế rồi lắc tam nâng trời nên là hai bà sân chỉ ở bàn sạp âm phí à nà ta thô ở bàn sạp âm phí cách bà đi bắt đại chí sở má bà đi bắt thế tớ rô sở tệ nà cà lăng bán sở tệ cà lăng mình cà thế đôi chí thà nhiên nhôm đừng ở mình đại bàn sạp thô sọc mà chiên ấy thưa giờ mấy ai sở tệ nà cà lăng khơi xong khá được thô mình tiên chỉ tốc khi à nà ta tổ cá hình mà vì sai dương vì sai chi xa vẹ mình ai trạc đăng nâu nâu Anatanupassana đời khuôn ai bán thế Anatanupassana đi cứ trâu snap âm phí Prasama Samput nâng sao vậy là bác Prasama Samput nên là mình ai trạc đăng nêu Anatanupassana đời khuôn ai bán thế nếu xong bây giờ Prasama Chê Kê Phút trạc đăng nêu Anatanupassana
tại lúc mình ai sống đai anh bán đó thì mình ai sống đai anh bán đó đôi chi mình nụ cô vừa sọc chẳng mình ai thì dây thạc thì dục mình chung vừa sọc khơi tao khơi xa khơi nghệ rồi đi nhóm na vừa sọc khơi bán đi bán nô bán tư na tư na mình nụ cô vừa sọc hai mình đang chi dây trạm để nà khá tê sống bấy ta bạch chạy cạp bù thì nhiên đó mình ai sống đai nếu anh à ta bán đi thì chẳng bán thà Anatta Upasana ni rư ko Anatta Vietta ni na Vietta dai samdai tha mon men chi robos khluon ni mien tae no knong preah putta sasana ponnoh meu lathi datai datai mien lathi na muoy prakas tha khan 5 nung mon men chi robos khluon te ot mien te rop puan lathi knong lok ni ot mien te mien dai prakas tha chi khluon thveu yam mich dambei oy khluon nung mien ọt miên lạc thị nà mũi trọc cạc tha mình men chỉ là bọc luôn ọt miên với pro mình bán trạc đăng nếu anh ta thua nâu sống bây để bệnh bạch chế gặp bốt trạc đăng sạch chạc thua tay mình ai xâm đáy sạch chạc thua bà ai xâm đáy bán trâm ạ lấy chàng mình tiền tục khăn chỉ tục tại anh ta mình ai xâm đáy bán tự nhiên là bọn lúc có sang đôi từ bây giờ xong khai mùi sàn phần đấy mình ai xâm đáy nó là ta thua bàn nè tôi hát được chứ này bàn chứ không xâm máy nấy bệnh bạch chế cực phút tương lai cực bảo ông mình miễn phút bò đi sát chứ sao ta chứ sạc cả tiền à kia bán tôi hát bàn phật cắt nếu là ta đây chỉ cương chùm rác nơi sạc cài dễ thật hết tại cao nó ớt mang xong đáy tiền là ta hay miền thô ấy từ từ liên chùm ra sạc cài dạy tập thể bác bố sạc cài dạy tập thể đi từ liên đá là nà ta thô nè từ khơi ở vây thằng ơ mình men chỉ là bọc luôn mình miên khá luôn tại mà đó nâng từ sạc cài dạy tập thể nâng từ lốt từ liên chùm ra từ hay bảo ạc miên ả nát ta thô ạc miên xâm đáy ả nát ta viết đẹp chênh thế ta sơ ca dạy tập thể nâng phót rộ bô tơ dạy mạch cả rồi chứ nếp bán chi xâm máy bè mạch chê cực bút lúc trạc đăng kia bè rò hôn đòi ông ai chân tới có vấn thái mình ai xâm đáy ả nát ta thô bán bò đi sát nông xâm máy nông chê bán trăm được vừa tiên ở xa xơ lấy lúc xâm đáy bán ôi nhiệt nhôm đồng ọc nhiệt vừa tiên tới để xa xơ tới ai xâm đáy bị ai xong tiên ấy bán tiếp có vấn thái mình ai xâm đáy xa chạc thô bán thì chẳng ăn miên bò thì sát chỉ mình nuốt bò thì sát tê và ta bò thì sát đá ban sầm rách nơi hiếp chia ra một câu chỉ sao ta sạc cả tiền à kia bàn nục lại hai bữa tham miên này sầm rách cứ sầm rách đời khôn nô đời bạch chạy cạn phù thì nhiên riêng khôn chẳng tiệt tới miên tại được không phải sát sanh tê à sai samma sam tu thì nhiên đó hay phật bò thì sát dương thằng ọc niên đó à sai trai sanh cung cả đó bệ trai sanh cung nấng cứ chi phật tọt than điện đã cả đó nơi bệ trai sanh cung nấng cứ chi phật tọt than chỉ trường tro nơi côn ở thô thằng lai thằng buông được không sẽ lấy cái sốt đang cả thạc cả thao sẽ lấy cái sốt nó sầm tai chấn chỉ ba chỉ trường tro nơi lô quật đặt thô nơi bệ đại phật bò thì sát dương thằng ọc miên phật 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 thô phật sáng chỉ tì bằng tì rồi lấp hái đáp anh ta thua nâng chân tới chia ba chỉ đường tro đây vì pasana nên là ấy ta cao na chia ba chỉ đường tro đây vì pasana hái còn ơi chia đầm ná còn bật tới đầm bấy lâu còn ta đặt thua nâng ai sùng bay dương mẹ chia bẹ phải chia cả bốn cả đái mẹ chia bẹ bốn cả chuôn ai cả đái cả vận tải bàn đo nơi bẹ bốn bẹ thua bẹ sang chỉ tì bằng tì rồi lấp nông ca đại ban đó bật phút bật thua bật xong chỉ tì phân thi rồi lấp nâng để ai dư là nà ta thua ban nâng ở nhiệt nhôm được ọc nế xong bây dư nông phê ni dư đã chỉ lô kể dẹ vì ba sân na có đai cơ bản đai nông ca dư lưng dư tham mên chỉ là bọc luôn bất bọc gọt mên ca dư bật năng nâng nâng mình mên thì sai tay tui tế cứ cả chân những pin thì sai vì bỏ bờ chiết bỏ tràn chiết hay còn là cài vô vẫn đang dân cất mới lấy nét là vô tha khăn tram mình men chiết là bọc luôn đó luôn mình miên thế miên tập bàn nét nhiệt nhộm mà chạm ấy tha đo là lẹ đo từ sau ta tha lẹ đạch trở lại nè lẹ đạch trở lại
tròn để ban vô trái hay hay lên bà bị sai lên ngương ngó tha men chưa được bọc luôn men đi còn men nắng nè miền bờ màn nè từ tịch tuổi thế nè còn một hai nông bị hi ấy phần năng thi tràn ấy đâu nè để ở ban sạp thò nắng tràn chiên nấm ấy nè để mình ban vô thò nó mà rưng rất là tràn men tiền nè bởi nhiệt nhôm để ban vô phần năng nắng à ấy trong phơi ấy nè để mình toàn vô là vô ban phần năng à mình nghe thế mình nghe thế nè còn là nhiệt nhôm à chết sạp phải chặt thò phần năng á mình phải cái to và phải chang ngay gì môi sạp chặt thò phần năng mình tràn nè thế mình ót nhiệt nhôm năng ấy tịch tui thế ấy tịch lo là hiền thần tài trong cả lại khi mình trôi chết sạp mới thần tài chân ấy nó ô trời thế mình trời chết năng ấy làm sửa phạm bồ chìa thò đỏ thằng vinh khả lớn năng bộ ấy về ở trời chật nghịch phước bôn cái trong sạp an đi xong tàu cao than tê và đa sọc và mạch khả tử ấy mời dây tha men chưa được bọc luôn đằng on chân ấy hồ ấy chân năng năng ấy năng về ai tên chân dân ban này tha tịch tuổi tê nẹ đại ban vô năng mình chăm mạch ấy đo mạng sạch tê rồi lấp toan chia kia để dương này vô kia ấy ớt ấy con là bàn vô trái mà đo mà ca lắng còn tạch tuổi tài mơ nhiệt nhôm tầng ớt nế xông bay ớt miên sạch tê rồi lấp toan còn bàn tay nơi bê để sạp là thua miên bạc cài chế nơi bê để nhôm dùm đánh tha dùm đánh tham phô đi ca tham mến chỉ là bọc luôn nhiệt nhôm miên bạc cài chế prom tam mến ấy prom thành chăng ai nâng anh chăng ai mến ấy mẹ prom tam chăng ấy con là chết prom tam thua và nâng nâng đó có mình nghe miên đấy mình nghe miên đấy nè prom tam thua ngày sau đây thả nà ta thua nó mến chỉ là bạc luôn hai mến chỉ là bạc luôn hai và nâng hai dân prom tam nâng đó mến chán nhẹ thế tịch nhẹ nè để prom tam chăng thiệt chán ai lưu ra mến chỉ là bạc luôn ọt prom ấy chật nâng rồi ngò đều nâng, prom tam thế, phải chang đều nâng. Mẹ chỉ là bác luôn là mấy tớ, và khi ông khơi, khi ông đăng, khi ông lưu, khi ông chư ở lại nâng. Mẹ chỉ là bác luôn là mấy, và khi ông nơi chư ở lại nâng. Nè, anh nâng và khi ông nơi chư, chết là hai anh chân được ca tài. Nâng à, rương chư, rương ấy nâng, mẹ tha, nè vô tham mẹ chỉ là bọc luôn chục chư thôi ná tụi mấy bè xa ma xa phút nâng miên là phiệt mẹ nế nhật nhớ bè xa ma xa phút bọc miên là phiệt đấy miên bè xa đấy bốc của miên là phiệt đại tái lúc bè xa ma xa phút cái đấy bè xa đấy bốc cái đấy trạc đăng xa chạc thô hoài nớ trạc đăng xa chạc thô hoài hoài hạt ấy bán là phiệt tiết à phiệt nâng mẹ chỉ bè xa ma xa phút nổi ná tốc hạ quê tình yết cao lại vô mình xua tha men chưa bác luôn là bách nơi chư là ai mới tới chẳng ngay nè thế nè pro rương nè nè chư đi nè đai mình toàn vô khó có chư nè đai vô khó rồi hái có chư đai ở miền đường thà nè bàn vô khó hái chục chư ấy tê nơi ta chư chân nè ngài con tay nè đai bàn vô khó bê tay chư cả đáng cứ bám đăng tha chư nó chía tốc khả vệ tình nì nâng ngài chía tốc khả vệ tình nì chía sát chạc thô mẹ nế nâng ngài ọt bám vô pruôn mùi tiết mọt đào tế và thôi chôn nẹ mình đã bám đăng thô một pruôn pì ở đây bọc cớ một để pruôn mùi tế nông khả nặng tốc khả vệ tình nì tam lâu cái cả làng phải chấn tục về tình yêu tam lâu cai cả lắng một ruồng pì cứ tục về tình yêu tam lâu cai phóng chặt và cạn tiền cai chia được bằng anh mình đi hai anh chư hai cái nết là mỗi chư cai là mỗi chư chặt là ngay hay gọi theo phải là vậy bọc cớ chư tệ cai chư được về tình yêu nhưng chẳng tới ai miền tây chặt hạ ô cai anh hai mình đi hai nó chư hai nó sập hai nó chào được bọc rộp giang hai nó ọt đấy vì pro ọt bàn khơi được bọc rộp giang chỉ tu luôn phong đời chân tới ọt miền tục về ngày thế còn tại miền về tình yêu không về nâng về tình yêu nâng mình men chỉ là bằng lâu tiên đôi chân ấy tục nâng đôi đợt tới phật bạch tự nhiệt nhộm nâng ngay từ đây tục cả là chia tục phật na cái đấy là bằng đây là bằng cớ từ đây tục tam lâu cai nâng
xôm bay cái cắt a vùng vùng co lốp có ban khơi tốc cà phê tình yêu nắng trăm tay kia tốc cà phê tình yêu chẳng miên từ lốp nè đại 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 trường lốp nè chư ai ở thế nắng bây giờ là hoan đó thì để ban khơi ca bất sạch chặt thô ở tới với tới chỉ sờ lăng sờ lông chẳng á nắng ấy nơi về để ban trạc đang sạch chặt thô cười chẳng ai nhìn nhau mở đạo thờ ban khơi sạch chặt thô sao để thô mà bọc cọt tầng ó thô nắng nè mà bọc cọt tầng ó ắt miên tới thà về để tốc cà phê tình yêu ca lăng sao để luôn lốp chư tốc lồng bài thế đọt tây phật bát tử đó nè đọt tây phật bát tử ru ắt miên luôn lốp nè nóng về tình yêu nô nô thế lời lái và thôi chân này mình toàn che đăng được năm thô ở đây dạ nắng tốc cà phê tình yêu ca lăng sau cà phê tình yêu ca lăng cứ luôn nắng ấy đây chỉ tu sau cà phê tình yêu luôn nắng ấy đây chỉ tu tốc hạ về tình yêu cái này miền ruồi luôn vì về tình yêu ấy đó nè ai ra về tình yêu chia về trái đấy toàn là hà đó nè cả nam miền về tình yêu về tình yêu chia về trái này toàn là hát rồi ập bàn khơi về tình yêu nốt mình men chia là bạc luôn còn bàn tay nơi về đại bàn khơi về tình yêu nốt làm tay chia về tình yêu miền chia bạch trái này con là hai ra từ đủ nhở nhận nhớ nè nơi về để bạn khơi về tình yêu nó trầm tai chịu về tình yêu trầm tai chịu tốc hạ sạch chặt nâng à rồi nè khơi về tình yêu nâng cứ trầm tai chịu về tình yêu mình men chịu tuột luôn hết về tình yêu nâng ai chia bạch trái này con là hai cả thế ọt thế về tình yêu là chia bạch trái này toàn là hà đấy cứ về tình yêu mà con đây sạc cài giờ tập thể đấy thì về tình yêu là cài làm hay là dương này tốt dương này vui và râm chăm dương trâu ca sóc đây nè còn là dương trâu ca sóc nâng chia bạch trái này toàn là hà ca mẹ toàn là hà phải vẽ vì phải vẽ toàn là hà cài làm trốn priết mình toàn tì về tình yêu cài làm còn phải tai nơi bên đây cầm nọc đăng nơi về tình yêu nô pa sơn ná khơi về tình yêu nô đại cài làm cứ trăm tại chỉ về tình yêu khơi về tình yêu nâng cài làm hái cầm nọc đôi sợi tay khơi chân à sợi tay cài làm rồi lập toàn khơi tại chỉ về tình yêu đại mình men chỉ tu luôn là bao dương chân á về tình yêu nâng ọt a chia bạch trái này toàn là hà bàn tê còn lốt trăm về tình yêu nâng thơ rồi nè mình a chia bạch trái này toàn là hà bàn tê nhớ lên chẳng nhiệt nhổ rồi nè không phải đại chạy thần ngốc ba được thốt ông sẵn tay chẳng hay về tình yêu chia bạch trái này toàn là hà phạt sạc chia bạch trái này về tình yêu chia bạch trái nó mọi khá toàn là hà chia bạch trái này ô ba tiên chia bạch trái này phốp chiên nhưng mà chiếc chưa điếm chia thi mô rạc nạ sao các bà đệ tê vết ô ba gia sạ thầy nế tục bà tù mà nó cổ ba giang tỏ nâng hay bà khơi sọc ở đây khơi tục ở đây về trăm tay chị bò rạc mà tật thô cả làng chân ta miền xây chị tu khuôn rồi bỏ dương nhiệt nhau mờ mờ rồi nà miền khuôn dương nếu không nâng mô bì ná ọt tê chân á khơi sạch chạc thua cả đôi chỉ khơi và đại chạc sử mộc ba tử thua chẳng đá nơi bê đại bàn khơi và đại chạc sử mộc ba tử thua cứ khơi sạch chạc thua nâng hái ọt bàn khơi rồi bọc nông lốt nà muối chỉ khuôn dương tê phót chạc khuôn dương đẳng ọt nơi bê đại bàn khơi rồi bọc nông lốt khănông nay cái đây từ chia cái đây là hồ đòi chết nâng cái đấy mình men chết luôn rồi bao dương rồi hai vị chọc trầm nâng mình chọc nếu mình chay đây chưa mình chay chia hai đây toàn là hào ba tiên tây ban mình chọc đòi kia đòi khẩn nặng lạc lạc đòi xá cá đạp tây cá bà đi bạt tây nâng nhé nhiệt nhôm thằng o phải yul tam thô thì phải yul tam thô chẳng tới đầm bay rồi phần lứt trong cõi ban khơi nhà ta thọ sọt rơ tư nó có men chỉ là bọc luôn mơ được nông rụt tư mơ được nông về tình yêu tư được nông sanh nhà tư nông sanh kha tư nông bình nhiên tư vì nết bị trái cha na mơ tới ọt miên bàn khơi khuôn được nông nâng tế ọt miên tầng ọ khuôn dưỡng ọt miên tầng ọ cực tì gần lại từ dưỡng ọt miên tầng mà đò đó là chân tới với xa với phót ọt tử nơi bế để ọt miên khuôn được nông lộn này nữa nữa
Mên tha rồi bọc nông lớp ọt miên chi rồi bọc luôn tê. Đối chứ nè miên dưng mà nè ai chẳng ai nâng mình ọt hai tê rứ. À nâng bà sân chỉ vô trầm nâng bất chỉ kết tha ai nâng vì ọt ai hai mẹ nè nhận nhóm. Bà vô tha rồi sửng mặt nâng mẹ chi rồi bọc luôn tê ná. Tê sửng bay lôi cãi nâng mẹ chi rồi bọc luôn tê ná. À nâng vì ai miên cùng đất mùi thang chẳng nhóm mình tựa tê hai tê. Nhóm nâng ọt xong hai tê. Nâng à có bản thân nơi bây đầy dùl ở chứ chiên nâng thả. Rõ sầm bạc nâng ọt miên chứ rồi bọc luôn. Cứ luôn bị ọt này mà đỏ. Ọt miên thế. Rằng nâng bàn lên trâu cao vậy đầm bày luôn hay cho luôn bị ọt. Dù ra chẳng nhận nhớm. Dù lấy nhầm hình. Nâng ngại. Rồi luôn bị ọt mà tao hỏi. Nơi bây đầy luôn ọt tao hỏi miên ai trâu cao đầm bày luôn tiếc bị ọt miên. Cái này, ọt miên khuôn. Ọt miên chỉ là bọc khuôn, tù khuôn và ọt miên. Xua thật kháng nhiệt nhóm, cả này con chắc sạp dô ra thịnh. Con chắc có lúc hai chỉ sạp dô tràn ong chắc đai thịnh. Cái này, tràn ong. Hãy thua nâng. Mình nghe dô tê, hay bà dô tê cứ ọt chê tơ nà thế. Nâng ai, chê tơ dô to từ một tiệp chân tơ nghỉ bạc từ bình trên á còn là mình nghỉ cạn la còn tái ai thì vô lên chân thái con cha nơi vây bình đắng coi vô lên chân là chặt chân đơn tia tơ thì tới coi nơi ta vô trâu chân này ở tại bàn vô mà đoan hái chứ là vô trâu tia này là ngay ở tại bàn vô lên chân mà đoan hái luôn cứ bị ọt là ngán á mới con cha mới dương từ bốn con cha thà ọt miền ấy chỉ là bọc luôn chân luôn dương nó mình ọt ai hai thế đứ mình khôn từ tê hái thì vừa ọt miền ấy chỉ là bọc luôn chân mền từ tê tới cái luôn dương cứ vừa ọt là ngày ọt em đo nhiệt nhiều ọt miền giang đại miền miền ấy đó là ngày nó cứ miền khan tê còn tái sky giờ từ thế đi có ạ về chía sùng quan khóc thá chi là bọc luôn ra là tạm bất ọt tê nâng ngay sạp toàn ọt thế nhật nhớ nâng ngay toàn phần đăng tới bàn hai ngày nay nay thua nhật nhôm vô bị sạch chạ nâng ngay bàn tràn chân ná ngày nâng sạch xa sạch chạ thua phần đăng tên sô ngạc nô mô tình y